Chiwui vang eina ivānaongarā, Varena ithumli tarākha lumashan khamiwui vang ina nathumli hi poli kaja, nathum khalatta Vareli ringchikat sāda ringchikatlu. Otram khangathali tharchikatta ali ningyāng ungngasaklu. Hi nana chikat khangayi khamashunga khokharum jilāka. Romnao kapi kasang 12 tuizā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Militants rāzanga kachi aming eina sorkarna Kuki-Zoli attack khangarān ngasāpaiya da Indigenous Tribal Leaders Forum na tharkhami poira. Ayarwui khangachon darkar masāmana, village volunteers shap leidalei jira. Manipur Paomei Longna Editors Guild of India wui tungli thākasang defamation case Supreme Court na ngasāmsāngasak haira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurli Kuki militants tarākhana attack sākhavai ngarāndalei kachi chānpaoli makachā khalei Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na phongshokta, chānpao chi khamashunga maningla Kuki-Zobingwui ming zakshi khavai kasā thāya jira. Train sākahai Kuki militants 900 kada Manipurli rāzanghaira kala athumna Meitei khaungli ajawui tarik 28 thang attack sākhavai ngarāndalei kachi chānpao hi Chief Minister wui shong eina shokla Security Advisor nala chili saklāk eina khuida khangarān sādalei kachi phongshok kahaina. Kha maram chi saklāk eina khuida ngasharlāk eina leidalei jilaga, Indian Army's Spear Corps na ashili chānpao makhami thāda X li kapi shokra sāda sorkarli khangahān leihaowa. Hāngda khalei hi Security Advisor na maram chiwui vang details mikhavai Army na kapo post na kha chi naoda delete sāhaowa kachi hāngda maram chi Central Security va makatheili tāya da ITLF na kapishoka. Kala chānpao chi mashungsāsi kaja militants chiyākha rākazang chi leiret pam ngākda khaleiya Central Force na makathei masāpaimana da Forum china hāngsanga. CMO kala Security Advisor na claim kasā chi Kuki-Zonaobingli defame sākhavai kala Kuki-Zo village volunteers bingli attack sākhavai apong kaphā sāda chānkharop thāya da Forum china hānga. Militants na attack sākida leiya kachiwui aming eina Manipur sorkarna Kuki-Zo community li attack sākhavai kala chieina ngasoda lupā 31,000 crore manwui leiret ngavei kaphin project chi justify sākhavai kala ngasāpaiya da ITLF china kapishok haira. Tuishot hi Meiteina Kuki-Zo shimit khavai ethnic cleansing campaign kasāna da ITLF na phenhaira. Forum china kahāng, rot khamarat hi China, US, Myanmar hikathā ayar ngaleili khangasun maleimana. Leihānga khavai Kuki-Zo village volunteers shap leidalei. Ayarwui khangachon darkar masāmana da Indigenous Tribal Leaders Forum na hānga. Indian Constitution wui azingli administration katei ngatei khavai kapona Kuki-Zonaobingwui secessionist maningmana da Forum china machānsanga. Tarik 28 thangwui maram Kuldeep Singh na hānghaoda Manipur sorkarna Kuki-Zoli attack sākhavai ngarānda leilapai kachi Forum china kapishoka. Kala chili ngasung khavai Kuki-Zona ngarān phalungra, chi maningakha chānkharop chi Manipur administration na tharmi phalungra da ITLF na hāngmatinhaira. Manipur Paomei Longna Editor Guild of India, EGI wui tungli thākasang defamation case Supreme Court na ngasāmsāngasak haira. Manipur tuishotwui maramli ngasunda EGI fact finding team na phongkhami report li makhamayā leida All Manipur Working Journalists Union, AMWJU eina Editors Guild of Manipur, EGM na case thākasangna. Defamation charge chi matailāk eina EGI fact finding team wui mi kathum, Seema Guha, Sanjay Kapoor, kala Bharat Bhushan, la EGI President Seema Mustafa athumwui tungli thākasangna. Ithumna theipai, EGI wui fact finding team china phongkhamili Manipur tuishotwui pao khamili Imphalwui paomibingna michang kazang phenda Meitei media da phonghaowa. Chili makhamayā leida Manipurwui media long khani china EGI wui tungli legal action kakhuina. EGI wui team china achakum kharam kachāng zimiksho kathum thang shikha Manipurli ungyanga. Athum khaung chi yaruina fund sākhami mission kala media na pao khami chi examine sākhavai army wui request zangda khaungna ji. Kashinakha khaung chili theikakhui EGI na achakum P tarik 2 thang report mishoka. Report china AMWJU kala EGM li mingzakshi khavai kasāna da report chili ngacheisang khavai legal notice mihaowa. Criminal defamation case chi Imphal East Chief Judicial Magistrate, CJM li misanga. EGI li ajakum Marang tarik 15 thang rākhavai CJM na chizi khami shoka. Chiwui eina EGI members na Supreme Court li writ petition misangda defamation proceeding chi mazatla leisākhavai hāngkahaina. Ngahānkakā mikhavai State of Manipur, Union of India, kala AMWJU President Bijoy Kakchingtabam li SC na hapta kathum mihaira. Supreme Court na maram hi yangsang mamanda defamation case chi ngasāmsāra jihaira. Ukhrul District Working Journalist Association, UDWJA wui phungvu kathar kapangsang haira. Association chiwui General Body kazip khuikāda aya Viewland li 2024 to 27 wui phungvu election sāhaira. UDWJA wui President kathar R Lester Makang kala Secretary Mingyashin Shaiza li kapangsang haira. Association chiwui ot ngarut kakhuili malingmeida khavā kala district wui paomibingli katom khami ningrin eina zatvākida leiya da hānga. Ukhrulli squash phanit aja haophok haira. Ukhrul SHG Federations na makhokmida kaphangā Ukhrul Squash Festival angarān angayei chi 35 Assam Rifles Outpost, Wino Dahaoli rungmida lei. Squash phanit khamayon eina ngasoda angarān angayei chili VDVK cluster wui azingli semkahai storage kala workshop building tharkat kākida leiya. Ukhrul SHG unit makada phangā khangarum federation na makhok khami kaphangā squash phanit angarān angayei chili Ukhrul MLA Ram Muivah na masowo, Ukhrul Deputy Commissioner Kengu Zungla na khamiwo sāda vāzangra. Ukhrul Hunphunwo HA Khayaiwo la phanit chili vāngarumra. Phanit chiwui khamataiya akai akha sāda squash ngahān leida lei. Squash ayur kachung, squash azak khamathā, athumwui stall li kachithei ara khamathā hikathā yanglaga ngahānda lei. Squash phanit chi aja tarik 25 eina thuida 27 eina tangra. Angarān angayei chi ngathor pung 8:30 eina thuida ngazin pung 5 eina tangda rungmira. Phanit chili squash ayur ngatateida samkaphang mang maningla hanthing hanrā kashak kazā ayur ayayāva yorda lei. Manipur Baptist Convention, MBC Secretarial Conference kazip Ukhrulli mapung phālāk eina kupsang haira. Kazip chi Tangkhul Baptist Theological Association, TBCA na Phungyo Baptist Church li ngashikda achahon tarik 20 eina thuida 22 eina tangda makhok khamina. MBC Secretarial Conference chili Baptist Association thumrā kadawui delegates 150 kada vāzanga. Kathum thangwui kazip chili state wui Vareshinaobing samngarokda khorum ngarum, chān pheng ngarum, kala kathuka manglārin khararchan kasā atam samphanga. MBC President Reverend Doctor Mathotmi Vashana conference wui khamataiya maramli kum kachida kakazip conference china community ngatateida Vareshi shimkhur akhawui alungli khokha kasā chitheiya da hānga. Jatyur makhaila saikora chingri eina okthui khangarumli MBC na kakatom kachi phongshoka. Inter-community relationship malingmei khangasak khuirā khavai, jatyur ngatateidana Khristali shitkasang manga eina fellowship akha khangasāwui darkar kasā maram kasatsanga. Ukhrul Dangreli khalei Phungyo Baptist Church chili khokharum ungkhangarumwui ringkaphā phongshokta, Manipurli semkā khare church li ungzang samkaphang chi sokhami ngasāya da delegate akhana phongshoka. Kazip chiwui vang ungzang delegate bing china Hunphun Woshi shim vāyangkhui, Manipurwui rakahik khare pam ngayira chila vāyang, Nungbili ham kasemla vātheikhui, kala Phangreilila yaokhavā samphanga. R Suisana wonthokhami New Political Organization wui zingkum hangshini da kachiko kakashung zimiksho Phungyar Headquarter Baptist Church li mayonhaira. Angarān angayei chi fasting eina ngasoda mayona. R Suisa Trust wui Chairman Reverend Thotreihan na haophok khami chānphei kala keynote address miya. Kazip chili R Suisa Trust wui Chairman sākasā Doctor Ngahorshai Luithui, Phungyar Headquarter Baptist Church wui Pastor Athing Kapai, Kilonser National Worker CTS Chamroi athumna resource person sāmiya. Tangkhul Nagawui machut, Varena ithumli mikahaiya mashun, khokha kasāwui kaphā, kala Nagaland for Christ wui maramli kasatsanga. Angarān angayei chili Phungyar Headquarter wui richumnaobing, ringnai khaungwui awungabing, kala yarui kathānabingna sharuk khuiya. Khanuithotwui alungli tobacco shikachin suitāngasak khavai pheikar kakhui sāda RIMS Imphal li tobacco concession centre shomihaira. Centre chi aya Union Minister of Health and Family Welfare Jagat Prakash Nadda na online angarān angayeili tharkat kāmiya. Tobacco Free Youth Campaign 2.0 wui azingli centre na Department of Psychiatry, Regional Institute of Medical Science, RIMS, Imphal li National Tobacco Control Program, NTCP haimihaira. Program china tobacco ngatateida shikachin kham kakhuili ngachonmira. Centre chili personalized counseling, nicotine replacement therapies, kala mental health support mira. Tobacco Cessation Centre shokhami angarān angayei chili RIMS Imphal Director Professor G Sunil Kumar Sharma, RIMS Hospital Medical Superintendent Professor N Sanjeev Singh, Associate Professor, Head of the Psychiatry Department, Doctor S Gojendra Singh, kala Assistant Professor, Head of the Clinical Psychology Department, Doctor Samita NG athumla vāzanga. Faculty staff kala RIMS katamnaobingna angarān angayei chili zanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Militants rāzanga kachi aming eina sorkarna Kuki-Zoli attack khangarān ngasāpaiya da Indigenous Tribal Leaders Forum na tharkhami poira. Ayarwui khangachon darkar masāmana, village volunteers shap leidalei jira. Manipur Paomei Longna Editors Guild of India wui tungli thākasang defamation case Supreme Court na ngasāmsāngasak haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.